Sé el mejor, pero prepárate para ser atacado. Solo los mediocres están a salvo. El éxito no es gratuito y también tiene algunas consecuencias menos glamurosas como la crítica y la envidia. Y en realidad, ambos conceptos son dos caras de una misma moneda, puesto que criticar no es sino poner palabras a la envidia. Si tienes éxito te van a criticar, envidiar. Cuando se está a tiro de todos, siempre hay alguien que dispara. No es agradable y es algo con lo que hay que aprender a lidiar. Y no es fácil. Pero hay algo mucho peor: que nadie te quiera criticar, envidiar.